Eigandi áfangaheimilis við Vatnagarða þar sem eldur kom upp á föstudag gefur lítið fyrir svarta skýrslu slökkviliðsins enda hafi hún ekki legið fyrir fyrir eftir brunann. Slökkviliðið segir skýrslun að tala sínu máli. Rússar ætla að segja sig frá samningi við Bandaríkjamenn kjarnavopn. Sérfræðingur í varnarmálum segir þetta alvarlegt en auki þó ekki hættu á að kjarnavopnum verði beitt. Endurskoða þarf vinnulöggjöfina vegna kjaradeilu Eflingar og Samtaka atvinnulífsins, segir ráðherrar sem ræddu viðbrögð við verkföllum og verkbanni á ríkisstjórnarfundi í morgun. Guðmundur Guðmundsson hættur sem landsliðsþjálfari Íslands í handbolta, leitað eftir manni ekki hafinn að sögn formanns HSÍ. Landsmenn streymdu á veitingahúsin í dag til að gæða sér á ram íslensku saltkjöt og baunum. Í IKEA var hægt að fá máltíðina á gamlan túkall. Komið sæl. Brunavörnum var stórlega ábótavant í húsnæði áfangaheimilis við Vatnagarða samkvæmt skýrslu slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Eigandi áfangaheimilisins segir að skýrslan hafi ekki leiði fyrir eftir brunan og telur að bættar brunavarnir hefðu litlu breytt en það hafi verið kveikt í. Eldurinn kom upp í áfangaheimilinu betra lífi síðasta föstudag þar sem 30 voru búsettir. Slökkviliðið hafði fyrir brunan skoðað húsnæðið og skilaði úttekt sinni til eigandans í gær með áminningu og viðvörunum yfirvofandi lokun húsnæðisins sökum lakra brunavarna. Og eitt af því sem að slökkviliðið nefnir að flóttaleiðir hafi ekki verið í lagi til að mynda eigi vera hægt að komast inn og út þessa hurð en að hún sé hins vegar skrúið pikkföst. Þá bent á að brunahólfun hafi verið í ólagi, óvirt brunaviðvörunarkerfi, reykskynjarar huldir með hönskum og límbandi og þannig mætti áfram telja. Þessi skýrsla er skrifuð 18. Febrúar og ég fæ hana afhenta 20. En það kviknaði hérna í 17. Þannig að það viss ómöguleiki fyrir mig að hafa brugðist við. Hann segir að ýmsar úrbætur hafi verið gerðar, hurðin hafi verið skrúið föst eftir að hafa eyðilagst en að hún hafi hins vegar virkað í brunanum. Þá hafi brunakerfið sömuleiðis virkað og farið 16 sinnum í gang frá áramótum. En fremur hafi verið límt fyrir reykskynjara inn í reykingaherbergi, hverki annars staðar. Ég nokkuð viss það að það sko ekkert af þessum úrbótum sem hefði komið í veg fyrir þann skaða sem að var hérna og þetta tjón. Ástæðan sé að þarna hafi verið kveikt í og að fólk hafi komist út flóttaleiðir. Sumir þurftu aðstoð slökkviliðs. Já, skýrslan talar sínu máli. Það sást að það var ýmislegt sem var að. Eigandanum hefði átt að vera ljóst að úrbóta hafi verið þörf. Hann rak einnig áfangaheimili í Fannborg þar sem brunavörnum var sömuleiðis ábótavant. Arnar segir að húsnæðið hafi ekki verið í sinni eigu og að ráðast hefði þurft í framkvæmdir. Slökkviliðið segir ljóst hvaða þýðingu ásættanlegar brunavarnir hefðu haft þegar eldurinn kom upp. Já, svona stað þá ætti hver gistirými að vera sér brunahólf og þar með talið með lokunarbúnaði. Þannig að ef það hefði verið staðan þá hefði ég haldið að eldurinn hefði takmarkast við þetta eina rými sem að hann kom upp í og verið takmarkast skemmdir annars staðar í húsnæðinu. Arnar hyggur á enduropnun áfangaheimilisins á næstu vikum. Við erum bara að fara að laga húsið og vonandi getum við hjálpa þessu fólki sem fyrst að komast inn aftur. Forseti Rússlands tilkynnti í stefnuræðu sinni í dag að Rússar hætti að framfylgja samningi við Bandaríkin kjarnavopn. Sérfræðingur í öryggis- og varnarmálum segir þetta til marks hver styrkt samband ríkjanna sé orðið. Stefnuræðan var sú fyrsta sem Rússlandsforseti heldur eftir innrásina í Úkraínu og stóði 2 klukkutíma. Hann hélt í fram að vesturveldin ættu sök á innrásinni og að Rússar væru ekki í stríði við almenningi í Úkraínu. Сам народ Украины стал заложником киевского режима и его западных хозяев, которые фактически оккупировали эту страну в политическом, военном, экономическом смысле. Але більше мене вразив, мабуть, той цинізм, з яким він говорить про те, що Росія не воює з українським народом. Але реальна картина в нас зовсім інша. Подивіться на ті міста, які розрушені, на ті домівки, яких просто нема. Þá ætla rússar að segja sig frá nýja start samkomulaginu kjarnavopn sem gilt hefur milli þeirra og bandaríkjamanna síðan 2011. Í því kveðið á fækkun kjarnaflauga og eftirlit með vopnunum. Ríkin 2 eiga 90% allra kjarnavopna í heiminum. Pútín sagði bandaríkin í gegnum NATO setja rússum afarkosti.
Vesturveldin vildu hernaðar sigur yfir rússum og komast yfir kjarnorkuvopna geymslur þeirra. В этой связи вынужден заявить сегодня о том, что Россия приостанавливает свое участие в договоре о стратегических наступательных вооружениях. Байден Бандаríkjaforseti var í opinberri heimsókn í Póllandi í dag og hélt þar ávarp innrás Rússa í Úkraínu. President Putin's craven lust for land and power will fail and the Ukrainian people's love for their country will prevail. Democracies of the world will stand guard over freedom today, tomorrow and forever. Dani, hver hafa viðbrögðin verið við ræðu Pútins? Hann hefur verið harðlega gagnrýndur af embættismönnum víða á Vesturlöndum í dag, sérstaklega í Bandaríkjunum og Úkraínu. Þeir eru gagnrýndan fyrir að kenna Úkraínu og Vesturveldunum innrásina og benda á að það hafi engin ráðist inn í Rússland, heldur hafi þeir að eigin frumkvæði ráðist inn í Úkraínu. En kom eitthvað nýtt fram hjá Pútin? Svona í grófum dráttum, nei, og stjórnmálaskýrendur hafa bent á það í dag. Hann hafi í rauninni bara verið að endurtaka þessa orðræðu sem stjórnvöld í Rússlandi hafa við haft síðan þeir réðust inn í Úkraínu. En það eitt, það með þennan kjarnorkuvopnasamning og ég spurði sérfræðingi öryggis og varnarmálum að í dag hvort þetta geti þýtt að þeim vopnum verði frekar beitt. Nei, það alls ekki að lesa það í þessa ákvörðin að sjö engin hætt á kjarnorku átökum hennar vegna alls ekki. En þetta auðvitað, hún auðvitað til marks á hvaða stig samskipti Rússlands og Bandaríkjan eru komin og það auðvitað í sjálfu sér alvarlegt mál og áhyggjuefni þegar kjarnavopn eiga í hlut og ég tók eftir því á netinu áðan að Anthony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjana, hann sagði í dag Bandaríkin eru til í að ræða þennan samning hvenar sem og óhá öðru málin sem gangi í heiminum eins og hann orðaði það. En það rússum í hag að hætta að framfylgja samningnum? Almennt hefur ekki verið lítið svo á að það væri þeim í hag að segja þessum samningi upp. Sko, Bandaríkin hafa mikla yfirburði þegar kemur að þessum hlutum ekki bara framleiða vopnin heldur í allir þeirri hátækni sem þarf til og almennt lítið svo að ef út í það væri farið þá myndu þeir geta fjölgað auðveldlega langdrægum vopnin til sko samningunum langdrægum vopn og miklu hraðar en rússar. Ráðherrar ríkisstjórnarinnar ræddu áhrif verkfalla og verkbanns á fundi í morgun. Þeir segja ljóst að áhrifin á samfélagið verði mikil, drægist þau á langinn, en inngrip stjórnvalda sé neyðarráðstöfun. Við lítum þannig á að það sé okkar skylda að gera okkur grein fyrir því hvað geti verið framundan. Og ég held að það bara blasi við öllum að þegar það getur komin til jafn víðtækra verkfalla og ég tala ekki ef að verkbönn yrðu sömu leiðis að veruleika þá þetta farið að þá munu áhrifin tegja sig út allt samfélagið. Finnið þið fyrir þrýstingi að stíga þannig? Í sjálfum sér maður kannski að deilu aðlaðnir eru komnir í öngstræti sjálfir og kannski eru að vænta þess en okkar mati það augljóst að það þeirra mál. Að sjáum að ná saman þetta mál. Við byrjuðum strax í síðustu viku að taka saman upplýsingar mögulega áhrif. Það eru undanþágur sem hafa verið veittar til þess að tryggja hér almanna öryggi. Að sjálfsögðu ef svo vindur fram sem horfir og við metum það að það sé einhver ógn við almanna öryggi eða annars slíkt þá auðvitað tökum við í raun og veru stöðuna út frá því. En eins og ég segi, við fylgjum að sjálfsögðu mjög grannt með stöðunni og hvernig henni vindur fram og það kann margt að gerast á næstu dögum í þessu. Þetta er alvarleg staða sem að upp komin og gífurirði sem að ganga á báða bóa sem að ég held að sé ekki að hjálpa til við laust deilunar og ég legg bara áherslu á það að deiluaðilega setjist niður og reyni til þrautar að ná samkomu. Hefurðu raunverulega trú á að það takist? Ég myndi nú segja að það skylda aðila vinnumarkaðarins að reyna að ná saman og reyna betur heldur en þau hafa þegar reynt. Nú verkföll bílstjóra hjá Eflingu eru farin að hafa áhrif á eldsneytisstöðvar á höfuðborgarsvæðinu. Nærri 900 Eflingarfélagar hafa verið í verkfalli í tæpa 2 sólarhringa en þeir verða rúmlega 2500 eftir viku. Nú Bjarni Pétur Jónsson, bílstjórar hjá olíudreifingu hafa nú verið í verkfalli í tæpa 2 sólarhringa. Já, áhrifan að fara að gæta? Ekki svo mikið, ekki í það minnsta út á við, en olíufélögin eru öll farin að grípa til aðgerða og loka nokkrum stöðum og ætla að halda opnum fyrir þá sem á undanþágu frá verkfalli
Eflingar, en verkfall hefur nú staðið hófst að nýju eftir helgi og hefur nú staðið tæpa tvo sólarhringa. Þórður Guðjónsson, forstjóri Skeljungs er hérna hjá mér. Eru eldsneytisbirgðirnar eitthvað farnar að minnka? Það eru klálega farnar að minnka, en það hefur engin stöð lokað í dag að mér vitandi, þannig að það tæmist og tönkunum á bensínstöðunum, það liggur ljóst fyrir. Og þið ætlaði að hafa opið hérna í Skógahlíðinni fyrir hérna þá sem eru undan þá? Já, það vel til haft að þetta gamla flaggskip bensínstöðu í Reykjavík sé eingöngu fyrir viðbragðsaðala skilgreininga samkvæmt almanna vörnum í landinu. Þannig að það er ansi gott. Þannig að þeir geta nálgast eldsneyti hér, þegar í Harbakkans lær. En það stóð svona dálítið tæpt þó að verkfallið hafi staðið stuttan tíma í síðustu viku. Hvernig eru þið svona að horfa inn í helgina, fyrsta ljóta sunda? Já, við sjáum það strax á morgun að fólk færi gendilega eldsneyti á sinni uppáhalds bensínstöðu á morgun, það liggur nokkuð ljóst fyrir. Fyrirtækinu eru farin að finna fyrir þessu nú þegar og þegar hann nær dregur helgi þá fer þetta nú verða svona að fer ískra ansi vel í hérna á höfuðborgarsvæðinu, það liggur nokkuð ljóst fyrir. Já, við sjáum hvernig þetta endar allt saman. Það var heldur rólegt í kjaradeilunni sjálfri í dag en alltaf einhverjar vendingar auðvitað. Félags- og vinnumarkaðsráðherra segir brotalamir í vinnulöggjöfinu og við henni þurfum að bregðast. Héraðsdómur Reykjavíkur úrskurðaði 7. febrúar að Eflingu bæri að afhenda ríkissáttasemjara kjörskrá svo hægt yrði að kjósa miðlunartillögu hans í deilunni. Landsréttur felldi úrskurðinn úr gildi viku síðar. Mér finnst einsýnt eftir niðurstöðu landsréttar að við þurfum að bregðast við með breytingum á vinnulöggjöfinni. Við erum auðvitað með langa sögu því að miðlunartillögur hafa verið lagðar fram. Þær hafa verið greitt atkvæði, þær hafa verið felldar eða samþykktar. Þetta er alveg ný staða sem augljóslega felur það í sér að við þurfum að skoða vinnulöggjöfina. Sigurður Ingi Jóhannsson, innviðarráðherra, segir áhugavert að bera saman stöðu sátta sem eru hér og á hinum Norðurlöndunum. Það sem eftir svona síðustu vendingar í dómstólum er hérna svolítið svona eins og að þann hafi í raun og verið ekki möguleika að gera neitt annað en að halda fundi og vonast til að menn séu tilbúin að tala saman. Ástráður Haraldsson settur ríkissáttasemjari segir að það skýrist á næstu dögum hvort niðurstöðu landsréttar að hafna forveri hans aðgangað kjörgögnum Eflingar verði skotið til Hæstaréttar. Hann segist ekki vera með aðra miðlunartillögu í smíðum að svo stöddu. Sko í ljósi þess hvernig þessi dómur er samsettur, þá hefði verið áhugavert að fá úrskurð æðsta stjórnvalds, en hvað varðar okkur sem situm á löggjafarþinginu, það hlýtur þá að vera okkar hlutverk að fara yfir löggjöfinu út frá þeim dómi sem nú stendur. Í dag var þingfest í félagsdómi stefna Ólafar Helgu Adolfsdóttur ritara Eflingar gegn ASÍ, ríkinu og samtökum atvinnulífsins. Þar fer hún meðal annars fram á að allir atkvæðisbæri félagsmenn Eflingar fáið að greiða atkvæði miðlunartillögu sáttasemjara. Lögmaður ASÍ fór fram á frest til að skila greinargerð til mánudags. Ég gerir mig bara mjög góða vonur um að niðurstaðan verði ákvæðana. Það hefur ekki stendt þessu máli inn ekki með þessum hætti og við útbúum málatilbúnaðan þannig að við fáum góða niðurstöðu. Ásgeir Jónsson, seðlabankastjóri, gefur lítið fyrir þá gagnrýni að bankinn hafi misst trúverðugleika út af misvísandi yfirlýsingum í tengslu við stýrivaxtahækkanir. Greina mátti pirring þegar Ásgeir þurfti að svara fyrir ákvarðanir bankans og fundi með þingmönnum í morgun. Já, góðan dag. Þá fundur settur í eftir ás og viðskiptanefnd Alþingis. Ásgeir mætti ásamt Rannveigu Sigurðardóttur varaseðlabankastjóra á fund þingnefndarinnar til að ræða áhrif verðbólgu á hagkerfið og heimilin. Stýrivaxta ákvarðanir bankans hafa verið gagnrýndar á mörgum áttum, vaxtabreytingar hafi verið of hægar eða of hraðar, hækkanir eða lækkanir og miklar. Nefndamenn spurðu margra spurninga og ekki voru allir sáttir við svör seðlabankastjóra. En ég er ekki að fá svar á spurningum mínum. En ég ætla bara að hleypa öðrum nefndamönnum sömuleiðis. Já, það getur vel verið, en ég ætla að fá að taka hérna næstu spurningu líka. Ásgeir sagði að COVID-faraldurinn hefði haft mikil áhrif á stöðuleika og framvindu efnahagsmála. Bankinn væri að reyna að bregðast við þessari stöðu með hækkun vaxta. Þetta er eitt erfiðasta verkefni sem peningastefnum getur fengið. Og svo, það sem við sjáum kannski núna, það við setjum upp með það að við erum eini aðilinn sem er með einhvern aðvald. Og þurfum að hækka stýrivexti. Og svo þurfum við að mæta á svona fundi með ykkur sem þið eru að skamma okkur. Ásgeir hefur verið gagnrýndur fyrir óvarlegar og misvísandi yfirlýsingar í tengslum við vaxtaákvarðanir bankans. Forystumenn stærstu verkalýðsfélaga landsins og Samtök atvinnulífsins telja að trúveruleiki bankans hafi beðið verulega hnekki vegna þessa.
Fjármálaráðherra sagði í færslu á Facebook í byrjun febrúar að bankinn hefði vanspáð verðbólgu að minnstakosti 10 sinnum í röð og vanmetið áhrif kjarasamninga. Hvað segir þessar yfirlýsingar, þessa forystumanna verkalýðshreyfingarinnar og talsmanna samtaka atvinnulífsins? Þeir verða að taka sjálfur ábyrgð á sínum yfirlýsingum og sínum kjarasamningum og sínum vinnudeilum. En er það ekki slæmt ef að þú hefur ekki þeirra trúverðugleika? Ég skal ekki það segja. En ég held að þeir ættu frekar að huga að sínum eigin málum heldur en að vera að gera árásir á aðra. Heldur að þessi verkföll sem í gangi núna á vinnumarkaði, heldur að þau munu hafa slæma áhrif á þróun efnahagsmála? Við höfum eftir að sjá til hvað gerist, en þetta lítur ekki vel út. Og það er rétt að árétta að Halldór Þorsteinsson lögmaður sem talaði í fréttin okkar miðlunartillögu sáttasemjara áðan er lögmaður Ólafar Helgu Adolfsdóttur, ekki Alþýðusambandsins en að allt öðru þá og þá er það íþróttirnar. Guðmundur Þ. Guðmundsson og Handknattleikssamband Íslands hafa komist að samkomulagi starfslok hans sem landsliðsþjálfara. Þetta var tilkynnt núna síðdegis. Einar Örn Jónsson, kemur þessi ákvörðun óvart? Bæði og held ég að maður verði að segja. Guðmundur er náttúrulega okkar sigursælasti landsliðsþjálfari og hefur náð árangri sem engin annar þjálfari í sögunni hefur náð. Það var eins og að talsverð gagnrýni á leik íslenska liðsins á nýafstöðnu heimsmeistaramóti. Eftir 6. sætið á EM í fyrra, fyrir 2 árum náðu okkar lakasta árangri á HM í sögunni. Þannig að kannski svona var þetta í spilunum að þetta gæti gerst og eftir heimsmeistaramóti núna settist Guðmundur niður með HSÍ eins og þeir gera alltaf til að fara yfir nýliði mót og ég held að báðir aðilar hafa bara séð að einhverja breytinga var þörf og þetta var niðurstaðan af þeim samræðum þeirra. Það kemur náttúrulega mörgum á og var tilkynntum myndi að vera síðdegis í dag og það var líka greint við því að aðstoðarþjálfararnir þeir muni sjá þessa leiki núna gegn Tékkum í undankeppni EM 8. og 12. mars. En hver er líklegastur til að taka við liðinu? Ég meina Dagur Sigurðsson hefur náttúrulega lendur langoftast. Já, og Dagur Sigurðsson er klárlega einn af þeim mönnum sem að koma mjög sterklega til greina í þetta annað frábærum árangri með Þýskaland. Gerði þá Evrópumeistarinn 2016 og svo bronsverðlaunum á Ólympíuleikunum sama ár. Hann hins vegar í starfi sem landsliðsþjálfari í Japan og enginn veit hvort að hann sé með einhverja leiðir til að losna út úr því. HSÍ er ekki farið af stað ennþá í að velta almennlega fyrir sér næstu skrefum. Þetta mál er bara klárað í dag. Það er engin tímapressa, svo sem það eru vissulega leikir eftir rúmar 2 vikur en aðstoðarþjálfararnir sjá um þess að tjekka leiki og svo leikina við Eistland og Ísrael í apríl og þá erum við vonandi komin inn á næsta Evrópumót og þá er hægt að fara að hugsa mögulega til lengri tíma en Dagur er klárlega einn af þessum kandidötum sem að hafa verið nefndir og hann kannski oftar en margir. Já og sennilega vill hann líka en það verður nánar fjallaðar þetta og aðrar íþróttir í íþróttum að loknum fréttum. Takk Einar Örn. En þá er það sprengidagurinn. Hann er í dag og þá freista margir þess að ná sér í saltkjöt og baunir og veitingahúsum landsins. Sumir grófu upp gamla túkalla til að næla sér í máltíð. Mörgum þykir algjörlega nauðsynlegt að fá sér saltkjöt og baunir á sprengidaginn. Í dag þarf fólk ekki að liggja við pottunum. Það er einfaldlega hægt að skreppa á næsta veitingahús og ná sér í herlegheitin. Hér í IKEA kostar máltíðin túkall. Er verið að raða í sig? Þetta er frábært framtak hérna. Þetta er frábært. Er þetta fastur liður að fara í IKEA og fá sér saltkjöt og baunir? Nei, veistu það, ég bara átti óvart 4 túkalla og sagði mig, ég púsaði bara upp og mæti hérna með fjölskyldan í þessum verkfallstímum. Standa menn bara sveittir yfir pottunum? Mjög sveittir. Búnar að fara með marga lítra í dag? 150 lítra farnir og veit ekki hvað þegar meiri við bótt kemur í ljós. Og ef færðið er alltaf saltkjöt og baunir á sprengidaginn? Nei, þannig að gera ég ekki. Þannig að þetta er bara geggjað. Eldar þú svona sjálfur? Ég gerði það, en setna ára þannig þá er ég hægt að negna því. Og verðið þið ekki svangir að standa svona yfir pottunum? Jú, með langar í súpu núna. Hvernig líður manni svo að þessu? Ég skulum bara sjá til eftir hálftíma. Og borgaðu með túkalli? Nei, ég borgaði með pening, ekki með vísa, þannig svona það næsta við. Og áttu fleiri túkalla? Ef ég á 2, ég kemst í mat í kvöld. Hópur hnúfubaka er farin að venja komur sínar í Hafnarfjarðarhöfn. Þar virðist vera nóg af æti og hafa 3 dýr, 1 stórt og 2 minni,
komið reglulega í heimsókn í höfnina síðustu daga til að éta við mikla hrifningu fugla í kring. Elstu hafnferðingar muna ekki aðrar eins bæjarferðir þessara tignarlegu skepna, segir hafnarvörður sem fréttastofa ræddi við. Hann hefur ekki áhyggjur af að gestirnir trufli umferð skipaðum höfnina, rétt að sé njóta gestagangsins á meðan hægt er. Hnúfubakar eru alla jafna 13-17 metra langir og karldýrin geta orðið alltaf 40 tonn að þyngd. Og þá var það spurningin Bergsteinn, hvað ætlaði að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Ja, það sprengidagur svo við setjum kjaradeilur í salt í kvöld og beinum sjónum okkar að öðru risavöxnu máli. Samgöngu sáttmálanum á höfuðborgarsvæðinu sem nokkrir bæjarstjórar vilja endurmeta sem framkvæmdakostnaður sé þegar kominn vel fram úr áætlunum. Sem að fara yfir máli með þeim Almari Guðmundssyni bæjarstjóri í Garðabæ og Þorsteini Hermannssyni hjá Betri samgöngum. Við ræðum líka við Gísla Snæ Erlingsson, nýskipaðan forstöðumann Kvikmyndamiðstöðvar Íslands og bregðum okkur svo til Hveragerðis þar sem nokkrar helstu kanónur landsins í myndlist koma saman á sýningunni Hornsteinn. Takk fyrir þetta Bergsteinn. Við ætlum eins og að gá til veðurs. Það stefnir í nokkuð milda tíð á næstu dögum og jafnvel vel fram yfir helgi. Lægðir munu koma upp á milli Íslands og Grænlands og draga suðrænt loft norður yfir landið. Þessum mun fylgja nokkuð þungbúið og vottu veður sunnan og vestanlands en þurft verður lengstum á bæði norður og austurlandi. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Eigandi áfangaheimils við Vatnagarða þar sem eldur kom upp á föstudag gefur lítið fyrir svarta skýrslu slökkviliðsins en það hafa hún ekki legið fyrir fyrir en eftir brunan. Slökkviliðið segir skýrsluna tala sínu máli. Rússar ætla að segja sig frá samningi við Bandaríkjamenn kjarnavopn. Sérfræðingur í varnarmálum segir þetta alvarlegt en auki þó ekki hættu á kjarnavopnum verði beitt. Endurskoða þarf vinnulöggjöfuna vegna kjaradeilu Eflingar og Samtaka atvinnulífsins, segja ráðherrar sem ræddu viðbrögð við verkföllum og verkbanni á ríkisstjórnarfundi í morgun. Guðmundur Guðmundsson hættur sem landsliðsþjálfari Íslands í handbolta. Leitað eftir manni ekki hafin að sögn formanns HSI. Landsmenn streymdu á veitingahúsin í dag til að gæða sér á ramm íslensku saltkjöt og baunum. Í IKEA var hægt að fá máltíðina á gamlan túkall. Þessum fréttum að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is. Hann uppfærður allan sólarhringinn, venjið samkvæmt. Við ætlum að segja þetta gott að sinni verið í sæl. Á rúv í kvöld. 7,7 milljarðar jarðabúa og fer fjölgandi er heimildamynd frá BBC verður jörðin örugglega byggileg fyrir komandi kynslóðir. Síðasta konungsríkið eru ævintýralegir spennuþættir sem gerast á Englandi á síðari hluta 9. aldar. Kveikjupunktur eru breskir spennuþættir. Lana Washington er sprengjusérfræðingur hjá lögreglunni í Lundúnum. Söngvakeppnin